Hello, my students. Hola, mis estudiantes. Let's read a story. Leamos una historia. For today, we are going to read. Para hoy vamos a leer A Strange Noise. Un extraño ruido. So, listen and pay attention. Escuchen y presten atención. Page number 2. Last night was a weird night. Anoche fue una noche extraña. Why? What happened? ¿Por qué? ¿Qué sucedió? I was sleeping in my bed when I heard a strange noise. Yo estaba durmiendo en mi cama cuando escuché un extraño ruido. I jumped out of my bed and looked at the wall. Yo salté fuera de mi cama y miré a la pared. Did you look at the wall? Yes, I did, but I didn't see anything. ¿Tú miraste a la pared? Sí, yo lo hice, pero yo no miré nada. Then I walked very slowly and looked through the window. Luego yo caminé muy lento y miré a través de la ventana. Did you see a horrible monster or a funny ghost? ¿Miraste a algún horrible monstruo o algún divertido fantasma? Chan, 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 chan. Oh my God, what happened here? ¿Qué sucede aquí? Okay. Yes. There was a big green monster and a funny white ghost. I climbed up a tree and I rescued a fancy bird. Can you believe it? Sí, había un monstruo grande verde y un divertido blanco fantasma. Yo subí un árbol y rescaté un ave elegante. ¿Puedes tú creerlo? Can you believe it? ¿Pueden ustedes creerlo? Okay, my dear students. That's all, my dear students. Eso es todo. Thanks for your attention. Gracias por su atención. Les recomiendo que guarden su storybook para próximas actividades y que escuchen esta historia con su pronunciación. Thanks for this class. Gracias por esta clase. See you the next class. Nos vemos en la próxima clase. Bye bye.